الحمد لله رب العالمين. له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, шу дала ма лойла, бусулба долуш бен, даиманна, массо а хьолехь, шаьш Делан леш дуй хууш, АллахӀ Дала ца делларг шайгахь хӀумма доций хууш, хӀара дуьне чекхдаьллачул тӀаьхьа эхарт хир дуй хууш, я цигахь ялсамане, я жоьжахате бен, и шиъ бен некъ боций хууш, хӀара дуьнен чохь йоккхуш йолу хӀара кӀезга денош Далла муьтӀахь долуш яккхалаш», боху Дала вайга, омра дина-кх вайга. Далла муьтӀахь вай муха хир дац? Дала бохург вай муха дийр дац? Дала вайна делла хилла долу ниӀматаш, Дала вайна хӀоранне а делла хилла долу ниӀматаш вай дага са ялур йоцуш, дукха ниӀматаш ма делла вайна. Тахана вай хӀокху маьждигехь дуккха а гулделла а ду вай, хӀокху маьждигехь уггаре а чӀогӀа шен хьал гӀийла хеташ верг вайх. Вайна юкъахь ойла а йина, делахь, соьл баккхий баланаш болуш хӀокхахь цхьаъ а хир вац аьлла хеташ вайна юкъахь волчо, уггар ша гӀаддайна хеташ волчо, кехат, къолам а эцна охьа а хиъна, ас Далла хастам бан безаш долу хӀумаш хӀун ду те аьлла, и дӀаяздан волавелча, валлахӀи, вер ма вац и Дала, Далла ша хастам бан безаш, дӀаяздан дезаш долу хӀуманашна уьш дагардина, уьш дӀаяздина вер ма вацара, мел дукха ойланаш цо ярх. Оццул дукха ниӀматаш, оццул дукха диканаш дина вайна, вайна уггаре ша гӀийла гӀаддайна хеташ волчунна. Уггар кӀезга вай ойла еш хилла долу ниӀмат а, Дала вай бусулба кхоллар. ВаллахӀи, ойла йича, ма доккха. Дала вай бусулба кхоьллина хӀокху дуьнен чу дахкийтар, цуьнан маьӀна хьанах тера ду хьуна аьлча, Дала хьуна паспорт а делла, тӀе виза а тоьхна, печать а тоьхна, ялсамане дӀакхайкхина хьаваийтина ву-кх хьо хӀокху дуьнен чу. ВаллахӀи, вай ойла йича, нагахь санна хьо бусулба а воцуш хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьненан берриге бахам хьан долахь хилчий, мел вехар вара хьо уггар дукха ваьхчий? 100 шарахь вехар вара-кх хьо. Оцу 100 шарахь ворхӀазза дог хуьйцур дара Рокфеллер санна, масалан. Ва амма мел дукха ваьхчий, мел чӀогӀа ниӀматех ваьхчий, дӀахада дезар дара-кх хьо мел чӀогӀа хӀокху дуьненах тасаваларх, дӀахада дезар дара-кх цхьа 100 шо даьлча хьо мел дукха ваьхчий, тӀаккха цул тӀаьхьа хир дерг хӀун хир дара? Оцунна вайга ойла йича, Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Ал Ӏимран оцу сурат чохь боху Дала: «إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين». صدق الله العظيم. Дала боху, Делаца инкарло йолуш, Делах тешаш воцуш, Делаца инкарло йолуш, оцу инкарло тӀехь волуш и веллехь, боху цо. Иштта велла хилла волу стаг, кханалерчу къематдийнахь, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀуманна оцунах деши а дина, и дерриге деши дӀаделчий, хьалхавалалур ма вацара иза, боху, оцу кханалерчу къематдийнахь болу оцу балех. Дерриге деши цунна хилла дац, цкъа а цуьнга и даллур дац, амма хӀокху дуьнен тӀера ша дерриге деши цо дӀаделчий, кханалерчу къематдийнахь хьалхавалалур ма вацара иза, боху, лазош хилла долу Ӏазап хир ма ду цунна, тӀетовжа да хир ма вац цунна оцу кханалерчу къематдийнахь, боху, Делаца инкарло йолуш велла хилла волу стагана. Я АллахӀ, везан Дела, оцу балхана вай ойла йича, уггар чӀогӀа гӀаддайна хеташ волчунна ма доккха хӀума ду иза, ма доккха ниӀмат ду иза Дала вай бусулба кхолларна. Уггар кӀезга вай ойла еш долу ниӀмат ду иза, амма доккха ниӀмат ду-кх иза. Цундела Дала боху вайга, Далла муьтӀахь хиларехь, Дела резаварехь, дика болх барехь, «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Дика хӀума дарехь, Далла муьтӀахь хиларехь, вовшех къийсалуш берш къийсалойла аьлла-кх Дала. Хьо нагахь санна яхье вуьйлуш валахь, дика болх хьо къуьйсуш валахь, Дела резаварехь къийсийша, боху вайга Дала. ХӀунда аьлча Дала вайна гӀорнаш тайп-тайпа делла, хьекъал тайп-тайпа делла, могушалла тайп-тайпа елла, Ӏилма, кхетам, аьтто, массо а ма тайп-тайпа белла вайна Дала. Делахь Вайх муьлххачунна а олийла ю-кх: «Я АллахӀ Дела, ахь суна могушалла ца еллехь, сол могушалла елларш дукха балахь, сол Ӏилма, кхетам, сурт, кеп хазъеш дукха балахь, я АллахӀ Дела, амма хьо везарехь, я АллахӀ Дела, сол хьалха цхьа а волуьйтур вац хьуна ас, я АллахӀ Дела. Уггар чӀогӀа хьо дукха везаш хир ву хьуна со, и хьо везарехь, я АллахӀ Дела, сайл хьалха цхьа а волуьйтур вац ас», аьлла, ала йиш йолуш ву-кх вайх муьлхха а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шена тӀейогӀуш йолу неӀ массарна а цхьатерра йитина ю-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара: «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم», аьлла-кх. АллахӀ Дела шу суьрташка хьоьжуш вац, шу хаза хиларе хьоьжуш вац, шу бахам дукха хиларе хьоьжуш вац АллахӀ Дела, шу дегнаш чу хьоьжуш ву, аша еш хила йолу Ӏамале хьоьжуш ву, аьлла-кх. Цундела дика хила болу нах, вай дӀабахана хила болу Делан гергара нах, даиманна оцу Делах шайн ойла тасъелла хила болу нах муха хилла хьуна аьлча, даиманна Делан гергахь, Далла гергахь шен Ӏамал дика хир йолу, талур йолу хӀума хӀун хир дара те бохуш, къахьоьгуш хилла-кх. ХӀара тӀейогӀуш йолу хӀара беркате хан, мархин бутт бу вайна тӀебогӀуш, хӀинца вайна ШаӀбан бутт карабеана, кхо-диъ де дӀадаьлла оцу ШаӀбан бетта, хӀара бутт дӀа ма баьллина, мархин бутт бу вайна тӀебогӀур болуш, дикачу нахана, Делах кхоьруш хила болчу нахана и мархин бутт цӀеххьана тӀе ба безаш ба бац иза. Вайна мархин бутт тӀе ма беа аьлла дог-ойла хила езаш яц дикачу бусулба стагана. ХӀунда аьлча геннара дуьйна дӀа оцу мархин батте тур мел хьажийна, тӀебогӀуш мархин бутт бу, хӀинца хӀоккхул хан йисна бохуша, оцунна сатуьйсуш, оцунна кечам беш хила везаш ву-кх бусулба стаг. Дала царах дойла вай. Цундела и мархин бутт тӀебале кечамаш бар, уггаре дика вай бийр болу кечам нияташ тадар, ният нисдар. Дала мукъалахь хӀокху тӀебогӀуш болу мархин баттахьа къахьоьгур ма ду ас, хӀинццалц санна ца Ӏаш, кхин сов вер ма ву со. Хьалха шарахь къахьегнехь, хӀинца кхин чӀогӀа къахьоьгур ма ду ас бохуш, нияташ тадан деза со мархин бутт тӀебале. Дала мукъалахь, Дела хьехаварехь савер ма ву со, Къуръан дешарехь савер ма ву со, Къуръан деша ца хаахь, и Ӏамор ма ду ас, и хууш далахь, и ца доьшуш цхьа де долуьйтур ма дац ас бохуш, шен нияташ деш, нияташ тадина. ТӀаккха Ӏилманчаш боху, ахьа хьан коьрта чохь долу ният ахь багахула хьааьлча, кхин чӀогӀа чӀагӀло иза, и ният. Хьан и дагахь долу и ният ахь кехат тӀе охьаязийча, и кхочушдан хьуна кхин чӀогӀа Дала аьтто беш бу. Цундела хӀинца дуьйна вай кехат тӀе охьаязйина хила дезаш дара-кх, хӀара тӀебогӀуш болу мархин баттахь Дала мукъалахь, ас хӀоккхул Къуръан доьшур ма ду, ас хӀоккхул тасбихь дийр ма ду, ас хӀоккхул Ӏамал йийр ма ю аьлла, шен хьесап хила дезаш ду-кх, оьрсийн маттахь аьлча, план олу-кх оцу балхана. ХӀунда аьлча бусулба стага и тӀейогӀуш йолу ханнах пайда оьцуш хила везаш волу дела. ТӀаккха и ният дарехь а, тӀаккха оцу мархин баттана кечам барехь кхин цхьа хӀума а ду, и хӀун ду хьуна аьлча, и мотт, и вай багара мотт а, вукху доцург бен ца дуьйцуш болу и мотт, дукхахьолахь вай и мотт цхьа вукху доцург дийца марзбелла а бу, и вукху доцург дийцар хаза хеташ ду вай, дукхах дерш ду-кх ас дуьйцуш дерг, хьо цхьа жиммала оцу метта тӀера ахь терго дӀаяьккхинчул тӀаьхьа, цо хаза нехан санна до хоттал хьо вига каравойтуш ву, цундела оцу матта тӀехь дола дар, оцу шен маттана дола дар. Вайгахь да долуш, дуккхачу нахехь да долуш, шегахь и ду те и гӀиллакх я дац те аьлла ойла а еш, нагахь санна и гӀиллакх шегахь далахьа, и шегара мелла а дӀадаккха хьажа везаш долу гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, гӀуллакх доцург дийцар, нахана тӀаьхьаш лер. Нахана тӀаьхьаш лер, иза хаза нехан санна чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Хийла стаг охьахиъна вовшех къамел дечу хенахьа, хийла, валлахӀи, нисло-кх, ахь хоьттуш дац цуьнга, ахь цуьнга дийца бохуш дац иза, муьлхха а ахь цхьа стаг хьахийча, 20 шо хьалха, 30 шо хьалха, 50 шо хьалха, до зама дӀа а яхана, оцу замано тӀе чан йиллина лаьтташ хилла долу хӀуманаш, 50 шо хьалха оцу хьенеха хӀара хӀума ма динера, важа хӀума ма динера бохуш. Ахь цуьнга и хоьттуш дац, цуьнга дийца а ца боху иза, и нахана хьалха хилла долу хӀуманаш уьш калдохуш, уьш дийцара, валлахӀи, даккхий къиношех ма ду иза, кхераме хӀума ма ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна масийттаза Ӏеламнаха дуьйцуш хезна-кх вайна, стаг 70 шарахь жоьжахате чу оьхур ву, дош бахьана долуш ша аьлла долу. Шена и баш доккха ца хеташ, и дош бахьана долуш, 70 шарахь жоьжахати чу оьхур ву аьлла, и дош хила йиш йолуш ду иза, хьуна баш доккха ма ца хеташ, ахьа оцу стаганна, иза-м хьалхо мийла а муьйлуш лелла вара иза-м. бохуш долу хӀума, я и санна долу хӀума ледарло йоцуш вайх цхьа а ма вац. Мел чӀогӀа вай хӀинца вай дог-ойла тайла делахь, цхьа а ледарло йоцуш а вац. Цундела наха, хьо нагахь санна тахана тавелла ву хьо, нисвелла ву хьо, маьждиге лелаш ву хьо, Къуръан доьшуш ву хьо, нисвелла ву хьо, ледарниг го-кх хьуна. Оцунна тӀехь куралла ян мегар дац дуьненан кийрахь. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла-кх: «لا تنظروا إلى ذنوب عبادي كأنكم أرباب». Наха летош долу къиношна тӀе ма хьежалаш аьлла, цхьа лаккхара, цхьа тӀехула шаьш цхьа элий долуш санна ма хьежалаш аьлла оцу къиношка. «ولكن انظروا كأنكم عبيد». Делахь, оцу наха летош долу къинош шу муха хьовса дезаш ду хьуна аьлча, хьо цхьа гӀийла лай вуй хаий. Я АллахӀ, везан Дела, хастам бу-кх хьуна, со иштта хьолехь хила йиш йолуш вара-кх, я АллахӀ Дела, алхьамдулиллахӀ, ахь со иштта ца варна, я АллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна бохуш, Далла хастам беш хила везаш ву хьо, Дала оцу балехь хьо ледарлонаш хиларх, оцунна ахь деш долу Ӏибадатах кураллаш еш лела мегар дац, нахана тӀаьхьаш лер, нахана гӀийбат дар кхераме хӀума ду-кх иза. ХӀара вай мотт, вай адам муха ду хьуна аьлча, цхьа сенсаци езаш хуьлу, цхьа керла даьлла долу хӀума дезаш, цхьа эларий, бахарий бохуш долу хӀума цхьа калла дуьйхуш, и хӀума лууш хуьлу-кх адам, и санна долу хӀума дӀадаккха деза-кх шегара. ХӀара вай багара мотт муха бу хьуна аьлча, и лом гина-кх вайна, и лом, ахь и лом дӀахецча, и мацделла хилча, и акха лом хилча, шена дуьхьал кхеттарг дӀакхолларош хуьлу-кх и лом. Амма ахь Ӏамийна хилча, и лом циркехь Ӏамийна хилча, куьг хьакха циска санна муьтӀахь хуьлу-кх и лом. И санна, и багара мотт вай Ӏамо безаш бу-кх. Нагахь санна оцу маттана ахь дола деш ца хилахь, оцу ломо дӀакхаллар санна цо дӀакхоллар ма ву, нагахь санна ахь оцу маттана дола дахь, и хьуна муьтӀахь хир ма бу. Оцу маттана дола дар хӀун ду хьуна аьлча, диканиг дийцар, диканиг хьехавар, ла илаха иллаллахӀ, Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад ва саллим бохуш, Дела хьехавар, рузбан денахь салаваташ совдахар, хӀора деношкахь ахь дан дезаш долу Дала мукъалахь, хӀокху денахь хӀоккхул салават дуьллур ма ду ас, хӀоккхул тасбихь доккхур ма ду ас бохуш, хьайна план хӀоттийна, хьесап хӀоттийна, шен маттана диканиг марздеш хила везаш ву-кх. ХӀунда аьлча ахь диканиг цунна марз ца дича, ахь цунна арахча дӀахецча, стаг дакъаза воккхуш верг, «أكثر خطايا ابن آدم من لسانه». Адамо къинош летар, уггар дукха адамо къинош летош болу агӀо цуьнан мотт бу аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала Къуръан чохь боху вайга, ахь аьлла долу дош бахьана долуш стаг декъала хуьлуш ву хьуна, и цо аьлла долу дош бахьана долуш стаг дакъаза волуш ву хьуна. Сурат Маидат чохь боху Дала: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولعنوا بما قالوا». Дала шен къинхетамах гена бехара уьш, цара аьлла долу дош бахьана долуш. Дала шен къинхетамах гена бехара уьш, цара аьлла долу дош бахьана долуш аьлла. Иза оцу сурат Маидат тӀаьхьа догӀуш долу аяташкахь боху: «فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها». Цунна тӀаьхьа догӀуш долу аятехь боху кхинарш буьйцуш: «فأثابهم الله», Дала ялсамане елара царна, «بما قالوا», цара аьлла долу дош бахьана долуш Дала ялсамане елара аьлла. Хьуна ялсамане хуьлуьйтур ерг хьан мотт бу хьуна, хьо дакъаза воккхур верг хьан мотт бу хьуна. Цундела вай олуш долу хӀума, вай дуьйцуш долу хӀуманна терза а хӀоттийна, марздала дезаш ду, вай хӀорангахь долуш ду иза, вай массаьргахь ю и ледарлонаш, амма вай и марздан дезаш ду-кх и гӀуллакх доцург ца дийцар. Наха и гӀуллакх доцург дуьйцучу хенахь, наха и тӀаьхьаш луьйчу хенахь, наха и гӀийбат дечу хенахь, оцунна цӀарматалла го вайна, амма вай и дуьйцучу хенахь, оцунна кхин цхьа бехказло и кхечу агӀор нисдо-кх вай даг чохь дуй. Иштта хила дезаш дац иза, веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезча, диканиг дуьйцучарах дойла вай. ТӀемогӀуш мархий бутт бу вайн, оцу мархий баттахь Дала мукъалахь шен хьесап а хӀоттийна, къа хьоьгур ма ду ас, Ӏамал йийр ма ю ас дуьххьарлера кӀиран чохь, хӀоккхул Ӏамал йийр ю ас, шолгӀа кӀиран чохь оццул Ӏамал йийр ю ас бохуш, шен хьесап хила дезаш ду цунна, нагахь санна и хьесап ца хилахь, план ца хилахь, и мархий бутт тӀе а богӀур бу, хьо дӀасахьажа а валий, и дӀа а гӀур бу, тӀаккха нагахь санна вайгахь оцу мархий баттах пайда эцна вай ца хилахь, дакъаза девллачарах, эшамехь хиллачарах хила герга ду-кх вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.